Мин Идел Ганиев. Ярдарым минең гомер юлдашларым. Улар йондыз күк тормышымды яктырта. Бүген һезнең игътибарыгызга яңа йырымды тәкъдим итәм. Мин ины эзләрмен, күзләрмен танырмын, үтәләмен йылдар табырмын. Күрермен, һидермен, һичшиксез белермен, елмаеп яныңа килермен. Ысрарың юлымда, катсаң да кайдала, булһаң да йыракта. Айдала, көлермен, һөермен, бәхеттән бейермен, елмайсы үҙемә. Ярып бәгырым булайык тик берегә, Усакка үҙеңде алырмын. Осрарың юлымда, катсаң да кайдала, булһаң да йыракта. Айдала, көлөрмөн, һөермен, бәхеттән бейермен, йылмайсы үҙемә дейермен. Осрарың юлымда, катсаң да кайдала, булһаң да йыракта. Айдала, көлөрмөн, һөермен, бәхеттән бейермен, йылмайсы үҙемә дейермен. Дейермен. Бәхетле итермен, хыялга илтермен, мәртәләр булгалар үтермен. Барыбер, мин һине һөермен, мәңгелек йондыҙым дейермен. Зайнетдин менән Силәбе егете Идел Ганиев. Зайнетдин, күрдеңме нисек эшләй? Улай шул, мына оштай эшләмәйме?